Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: еиқәыршәоуп иахәҭоу амаругақәа зегь рыла, аиҭашьақәыргылара ашьҭахь иаартуп амилаҭтә библиотека. Ахәыҷра аныҳәа, Аԥсны иазгәарҭеит ахәыҷқәа рыхьчара жәларбжьаратәи амш. Иван Папаскир ихьыӡ зху амилаҭтә библиотекаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рышьҭахь официалла аартра мҩаԥысит. Ари гәырӷьаратә хҭысуп иара аколлективи хыԥхьаӡара рацәала аԥхьаҩцәеи рзы. Абиблиотека аартра далахәын ҳкорреспондент Нала Чхинџьириаԥҳа. Аԥхьаҩцәа рдунеихәаԥшышьа зырҭбаауа, адоуҳатә культура иадзыԥхьало иареиуоуп Иван Папаскир ихьӡ зху амилаҭтә библиотека. Ирацәаҩын официалла абиблиотека аартра иазыԥшыз ауаа. Арахь ааԥхьара рыман Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, акультура министр Ельвира Арсалиаԥҳа, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григориев. Анаҩс ацаха ҟаԥшь хырҵәеит. Держите вашу ленточку, большую. Это ваше. Ҳаҭыр зқәу Аԥсны Ахада, ҳаҭыр зқәу абиблиотека аусзуҩцәа, иахьа еизаз зегьы, бзиала шәаабеит, ишәыдысныҳәалар сҭахуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратәи амилаҭтә библиотека иахьа ҿыц аремонт, аиҭашьақәыргылара ашьҭахь ҿыц аартра. Иара убасгьы акультура министр ҭабуп ҳәа ахылҳәааит Урыстәылатәи Афедерациа Аԥсны амузеиқәеи акультуратә ҩнқәеи абиблиотекақәа реиҭашьақәыргыларазы иҟанаҵо афинанстә цхырааразы. Анаҩс ирацәан абиблиотека иарҭаз аҳамҭақәа. Хәы змаз ҳамҭан Аԥсны Ахада абиблиотека аиҳабы инапаҿы ииҭаз ашәҟәы. Борис Ҷлариа иазгәеиҭеит ари аҳамҭа дара рзы акыр шаҵанакуа. Аԥсны Ахада абиблиотека аусзуҩцәа ирзеиӷьеишьеит ԥхьаҟатәи аихьӡарақәа дуқәа. Амилаҭтә библиотека аҭоурых ду змоу, ҳажәлар рдоуҳатә ԥсҭазаараҿы зҵакы ӷәӷәоу культуратә хәышҭаароуп. Ари абиблиотека афондқәеи аԥхьарҭатә залқәеи 10 шықәсала рхы иадырхәон еицырдыруа ҳҵарауаа, ҳашәҟәыҩҩцәа, ҳжурналистцәа, ҳастудентцәа. Иахьа иагу иабзоу ҟаҵоуп, зегь рыла еиқәыршәоуп ареспубликатә библиотека. Аус злоу, уи аусура шаҟаҩы ауааԥсыра задыԥхьало ауп, зегь раԥхьаӡагьы изызҳауа аҿар. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит ҳбиблиотека хада аартра. Амилаҭтә библиотека аԥҵан 1921 шықәсазы. Раԥхьаӡа уи ашәҟәқәа рфонд еиҳарак шьаҭас иаиуеит ахатәы библиотекақәа рҟынтә алитература. 1981 шықәсазы ари ахыбра ашәҟәыҩҩы Иван Папаскир ихьӡ ахырҵеит. Анаҩс абиблиотека аҳәынҭқарратәны ҭҵаарадырратә усҳәарҭаны иҟалоит. Уажәазы акыр шықәса инарзынаԥшуа ицоз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хыркәшоуп. Иубарҭоуп абиблиотека атехнологиа ҿыцқәа рыла шеиқәыршәоу. Ашәҟәыԥхьаразы агәаҳәара змоу, изҿлымҳау зегьы рзы алшарақәа аԥҵоуп. Аԥхьаҩ ииҭаху ашәҟәы алԥшааны иҭара ҳазыхиоуп, иҳәеит Борис Ҷалариа. Иара акьыԥхь аҭоурых аҿгьы Аԥсны азыҳәан иахьа ныҳәа дууп. Сара сгәы хыҭ-хыҭуеит, избанзар, ҳазхыҵыз аџьабаа ду иацыз акәамаҵамара, амамзаара, аизгара, аиқәырхара, аиаша шәасҳәап, аума ҳахысит, аха иахьа иааҳарҭеит, ҳгәы ҭынчуп, агәырӷьара ҳамоуп. Ажәларгьы ааины иҳадырныҳәалеит. Уи зынӡа даҽа гәадурак сынаҭеит. Иахьатәи аамҭазы абиблиотека амаҵ азызуа рхыԥхьаӡара 60-ҩык рҿынӡа инаӡоит, урҭ аус руеит доусы рыҟәшақәа рҿы. Аԥсны аиҳабыра ауадақәа зегьы ирыҩналаны ирбеит, аихагылацыԥхьаӡа аҟәшақәа ирҭааит. Иааҳамоу аԥхьатәи ашәҟәы инаркны иахьа уажәраанӡа иҭыҵуа зегьы ахьыҟоу абрауп, нас Аԥсны иазкны иааҭрыжьуа зегьы абрауп иахьеизгоу, ара иҟоуп 27 нызқь хьӡы змоу ашәҟәқәа. Егьи азал иҳамоуп, книжная палата ҳәа ззырҳәо, Аԥсны ишыжәдыруа еиԥш СБН ҳарҭаӡом, политикатә ҭагылазаашьа инадҳәалан, аха иҟоуп убри аҩыза апрактикаҿы аҩныҵҟатәи местная регистрация. Официалтә аартра ашьҭахь амилаҭ библиотека аҿатәра «Аҿиара аԥеиԥш» захьӡыз анаукатә-практикатә конференциа мҩаԥган. Убас ахәылбыҽха изҭахыз зегьы алшара рыман асоциал-культуратә акциа «Библионочь» аҽалархәразы. Нала Шьхьынџьариа-иԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба ҳтәыла ауааԥсыра ирыдиныҳәалеит Жәларбжьаратәи ахәыҷқәа рыхьчара амш. Иахьа аҳәынҭқарра иалшо зегь ҟанаҵоит Аԥсны атәылауаа рхәыҷқәа ргәабзиара зҩыдазарц, аҵарадырра ҳараки доуҳалеи гәамчлеи аизҳара роурц, аспорти аҟазареи рҟны рхы аадырԥшларц азы. Иаҳзеиԥшу дҵаны ҳаԥхьа иқәгылоуп урҭ рԥеиԥш лашахарц азы ҳауаажәларраҿы иҭышәынтәалоу иаамысҭашәо аҭагылазаашьақәа рзаԥҵара. Агәра згоит ҳхәыҷқәа ҳҳәынҭқарра ахьӡ ҭыргараны ишыҟоу, аихаҵгылара раԥхьаҟа ишаадырԥшуа, аҭҵаарадырра, аҟазара, акультура аусқәа рҟны иреиӷьӡоу алҵшәақәа шырзыԥшоу, ирылоу абаҩхатәра адунеи ишадырбало. Ишәзеиӷьасшьоит аҭынчра, аихьӡара дуқәа, шәыгәҭакқәа зегьы рынагӡара. Дарбанызаалак ахәыҷы иԥсҭазаара шәарҭара аҵамкәа, илшарақәа рыгәра иго, насыԥ иманы дҟалааит ҳәа аҳәоит Аԥсны Ахада иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Жәларбжьаратәи ахәыҷқәа рыхьчара амш аҳаҭыр азы зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа рзы арлахҿыхратә центр «Маиак» еиҿкаан аныҳәа. Ас еиԥш иҟоу акциа мҩаԥган Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» иҟанаҵаз аԥшьгарала. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа рреспубликатә реабилитациатә центр ахь иныҟәоит 500-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа. Есышықәса ахәыҷқәа рыхьчара жәларбжьаратәи амш азы еиуеиԥшым аиҿкаарақәа имҩаԥыргоит дара рзы аныҳәа. Убас сынтәа Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» иҟанаҵаз аԥшьгарала ахәыҷқәа аныҳәатә ҭагылазаашьа рзаԥҵан. Ҳәарада, ахәыҷқәа рзы уи даара акраҵанакуеит, ргәырӷьарагьы ҳәаак амамызт. Зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа рреспубликатә реабилитациатә центр амедеҳәшьеиҳабы Есма Адлеиба илҳәоит, аиԥш зеиԥшу аусмҩаԥгатәқәа лассы-лассы еиҿкаалазар, ахәыҷқәа рзы ишхәарҭа дуу. Ирыдысныҳәаларц сҭахуп ахәыҷыжәлар зегьы иахьатәи рныҳәа амш, ирзеиӷьасшьоит раԥхьа иргылан агәабзиара, ҳаргьы ҳцентр иадҳәало ахәыҷқәа зегьы агәабзиара рзеиӷьасшьоит, уи зегь раԥхьа иргыланы дара рзын ихадоу усуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Иахьатәи рныҳәа азын ҳхәыҷқәа ҳаманы ҳааит абри ацентр ахь, ацхыраара ҳарҭеит Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны». Ари ацхыраара изныкӡам, иҭабуп идуӡӡан ҳәа раҳҳәарц ҳҭахуп. Ахәыҷқәа гәахәарыла ирыдыркылоит ара, ихәмаруеит, икәашоит. Араҟа ахәмарразы ахәыҷқәа рзы иаԥҵан алшарақәа. Дара ракәзар, иаҳзеиҭарҳәон ирбази ираҳаз гәахәара дула ишрыдыркылаз атәы. Сара аҩызцәа рацәаны исымоуп, ҳара иахьа ҳахәмарит. Анацәа ирҳәон арҭ иҷыдоу ахәыҷқәа иҷыдоу ахылаԥшра шырҭаху, ас еиԥш иҟоу ацентр дара рзы ишыцхыраагӡа дуу атәы. Нам бы тяжело бы пришлось бы. Конечно, мы рады, что есть такое, что нашим детям уделяют внимание, что спонсоры, родители стараются что-то делать. Большое спасибо всем, кто участвовал, кто помогал в сегодняшнем дне, чтобы дети здесь повеселились. Поздравляем сегодня всех детишек с этим праздником. Хочу сказать спасибо организаторам этого праздника сегодня, вот для детишек наших особенных. Все такие рады, все довольны. Большое всем спасибо. Ахәыҷқәа рызхара, ианыхәмара ашьҭахь ирзырхиан аныҳәатә еишәа, анаҩс рнапаҿы ирыҭан агәаларшәагатә ҳамҭақәа. Фатима Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аныҳәа аҳаҭыр азы амобилтә еилахәыра «Аҟәафон» агәыҳалалратә фонд «Кьараз» аус зыднауло ахәыҷқәа ирызнархиеит аҳамҭа ҷыда. Иарбан ҳамҭоу еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Традициала амобилтә еилахәыра «Аҟәафон» иаҩнажьуам ари аныҳәа. Афонд «Кьарази» дареи еиҿыркааит ахәыҷқәа зыргәырӷьаша аусмҩаԥгатә. Ҩымш ирылагӡаны Очамчыреи Гәылрыԥшьи рраионқәа рҟынтәи ахәыҷқәа нхон амшын ахықәан игылоу апансионат «Кьылашәыр» аҟны. Актәи амш азы ахәыҷқәа ирзеиҿкаан аԥшаҳәахьы аныҟәара, идырбан ақалақь аҭыԥ ԥшӡарақәа, аботаникатә баҳча, аҳәынҭқарратә музеи, иаҭааит апарк «Сказка». Иҳәатәуп уаҟа игылоу ақьафурҭа аиҳабы ахәыҷқәа хәыда-ԥсада ишрыдигалаз ахаақәа, насгьы ахәыҷқәа амашьынақәа ирықәтәеит, ихәмарит, иччеит. Иубаратәы иҟан урҭ иргәаԥханы аамҭа шырхырго, ргәалаҟазаара шыбзиоу. Даараӡа ибзиан, Ҳанеиҭа ҳаанхарц иаҳҭахуп. Акатаира даара бзиа избеит амашьынаҿы. Ахәыҷқәа рыхьчара жәларбжьаратәи амш азыҳәан аилахәыра Аҟәафон иаӡбеит агәыҳалалратә фонд Кьараз зхылаԥшуа 50-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа Очамчыратәи Гәылрыԥшьынтәи Аҟәаҟа раагара. Урҭ араҟа ҩымш ирылагӡаны аамҭа бзианы ирхыргоит. Даргьы уи ргәаԥхозар акәхап. Ишәгәаԥхома, ахәыҷқәа? Агәыҳалалратә фонд Кьараз аиҳабы Кама Гопиа лажәақәа рыла, дара ирҭахын ахәыҷқәа ари амш аламҭалаз аҳамҭа ҷыда рзыҟаҵара. Амобилтә еимадара Аҟәафон еснагь еиԥш ари аидеиа иахаҵгылеит. Анаҩс ахәыҷқәа ақьафурҭа Нарҭаа аҟны акрырҿарҵеит. Уи ашьҭахь апрофессионалтә шьапылампыласҩы Витали Федоренко ирзымҩаԥигеит амастер-класс. Ахәылбыҽха аҭоурыхҭҵааҩ Руслан Гәажәбеи абизнесуаҩ қәыԥш Денис Саманбеи ахәыҷқәа ирԥылеит, ирзеиҭарҳәеит даара аинтерес зҵаз аҭоурыхқәа. Аиԥылара даара аԥхарра аҵан. Аҩбатәи амш азы ахәыҷқәа аԥшаҳәаҿы ирԥылеит бзиа еицырбо амультфильмқәа рҟынтәи афырхацәа, нас рхы аладырхәит аҳҭнықалақь ахәыҷқәа рымш азы еиҿнакааз аусмҩаԥгатә. Аҟәафон ахаҭарнак Асҭан Барцыц иажәақәа рыла, дара хықәкыс ирыман арҭ амшқәа ахәыҷқәа наунагӡа ргәаҵаҿ иаанхо иҟарҵарц, аԥхарра аҵаны иргәалашәаларц. Уи иԥхьаӡоит алшара змоу зегьы рзы арҭ ахәыҷқәа рыцхраара уалԥшьаны. Дара зегьы ҳара ҳхәыҷқәа роуп. Убри азы абас еиԥш иҟоу аҳәарагь ҳамоуп. Измоу алшара, аиҿкаарақәа, аилахәылақәа, мамзаргьы баша, нас, абизнесменцәа ракәзаргьы, арҭ ахәыҷқәа рзы, арҭ аҭаацәарақәа рзы ак ҟарҵароуп, ирыцхраароуп. Избан акәзар, урҭ роуп уаҵәтәи ҳԥеиԥш. Избан акәзар, урҭ роуп уаҵәы аӡә дҳақьымхоит, ҽаӡә дырҵаҩхоит, ҽаӡә абанк аҿы аус иулоит. Убри иахьа ҳазымхәыцыр, уаҵәы даараӡа иуадаҩхоит аамҭа. Арҭ аҩымшк ахәыҷқәа аус рыдылулон апрофессионалтә фотоҭыхҩы Валентина Ваганова. Урҭ афотосахьақәа анаҩс ахәыҷқәа ирзыршоит, иргәаланаршәаларц аԥхарра зҵаз арҭ амшқәа. Наала Қаҩԥҳа, Ельдар Дамиров, Саида Гәыхаа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Ахәыҷқәа рыхьчара жәларбжьаратәи амш иазкны аныҳәа рзеиҿкаан Очамчыра араион ахәыҷқәагьы. Уи амҩаԥгараҟны ацхыраара ҟанаҵеит амобилтә еимадара А-Мобаил. Родион Ҵәыџьба ихьӡ зху Очамчыратәи акультуратә хан аконцерт алагара акыр шагыз геитәхьан, аныҳәа шьақәгылан ашәаҳәарақәеи акәашарақәеи ажәеинраалақәеи рыла. Араҟа зҽалызкааз ахәыҷқәа араион акультура ҟәша ахьӡала аҳаҭыртә бӷьыцқәа ранашьан. Поздравляю вас всех с этим замечательным праздником, Днём защиты детей. Желаю всего самого наилучшего, крепкого здоровья, счастья и мирного неба над головой. Ари аныҳәа еиҿнакааит Очамчыра араион акультура аҟәша. Абар уажәшьҭа хышықәсоуп ахәыҷқәа рыхьчара жәларбжьаратәи амш Очамчыра мҽхакы ҭбаала амҩаԥгара иацхраауеижьҭеи амобилтә еимадара А-Мобаил. Гәыкала ирыдаҳныҳәалоит ахәыҷқәа иахьатәи амш, аныҳәак еиԥш имҩаԥысыртә ҳәа ҳгәы иаанагоит. Иахьа ари аныҳәа иадҳәало атрибутқәа зегь ҟалоит ҳгәаанагарала, ашәаҳәара, акәашара, анкьа аԥышҭырчқәа ҷыдала ирзааҳгеит, анаҩс аҵааршә, нас ахәыҷқәа ирҭаху, ргәы иаахәо, ргәы ҟазҵо зегьы иахьа иҟоуп Очамчыра ақалақь аҿы. Ахҭыс ахьымҩаԥысуаз акультуратә хан аҩналарҭаҿы ицәыргақәҵан ахәыҷқәа рнапкымҭақәа, дара тематикала еиуеиԥшымызт, аха зегьы еидызкылоз акәны иҟан аҭынчра атема. Араҟа иубон изызҳауа аҿар аҭынч ԥсҭазааразы ирҭаху ашәҭқәа, ахәмаргақәа, амра, ажәҩан иаҵәа. Иахьа ҳара Очамчыра араион аҟны имҩаԥаҳгоит аныҳәа, жәларбжьаратәи ахәыҷқәа рыхьчара иазку. Сара исҭахуп ахәыҷқәа ирзеиӷьасшьарц агәабзиара, агәамч, ақәҿиара дуқәа, адунеи аҿы аҭынчра ҟаларц, аибашьра ҟамларц, ахәыҷқәа зегьы иҭынчӡа, игәырӷьаҵәа инхарц. Ҩ-сааҭк инарзынаԥшуа ицоз аныҳәатә қәгыларақәа рнаҩс амобилтә еимадара А-Мобаил ахьӡала аныҳәа иалахәыз ахәыҷқәа зегьы ашарикқәеи аҵааршәи рызшан. Алиас Қорсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Егьырҭ ажәабжьқәа. Иахьа Ростов иаатыз Алада Урыстәылатәи апарламенттә ассоциациа 26-тәи аконференциа аусура иалахәуп Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Левон Галустиан напхгара ззиуа Аԥсны апарламент аделегациа. Жәлар Реизара ахаҭарнакра азыруит Жәларбжьаратәи апарламентбжьаратәи еимадарақәа рзы аилак алахәыла Гиви Кәарҷиа, апарламент аппарат анапхгаҩы Вадим Бжьаниа. Ҩымш ирылагӡаны аконференциа алахәылацәа рылацәажәараны иҟоуп 50 зҵаара рҟынӡа. Рашәара 1 инаркны 3-нӡа Аԥсны аекономика аминистрра аделегациа алахәуп Петербург имҩаԥысуа Жәларбжьаратәи аекономикатә форум 2017. Аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба дырҭаараны дыҟоуп апленартә еилатәара астолгьежьқәа. Дырԥылоит аекономикатә зҵаарақәа ҳәаа ақәызҵо Урыстәыла аҳәынҭқарратә мчрақәа русбарҭақәа рхаҭарнакцәа. Аделегациа аилазаара далоуп иара убас аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзура адиректор Алмаз Ҭаниа. Атранспорт азы Аԥсны аҳәынҭқарратә усбарҭеи Лугансктәи Жәлартә Республика атранспорти аинфраструктуреи рминистрреи аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит. Аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит Лугансктәи Жәлартә Республика атранспорти аинфраструктуреи рминистр Владимир Герасимчуки ареспубликатә унитартә наплакы Аԥсны автовокзал аиҳабы Рабисҭан Габлиеи. Аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра аԥшьгаҩыс дамоуп Лугансктәи Жәлартә Республика ахада Игорь Плотницки. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа маҵзура излаанацҳауа ала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра шанаҭац ианаҭоит аладамра аҭашәарантәи иааиуа аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракы аҟәыҵәа. Уахынла шьыжьы имаҷк ақәа леира алшоит, ҽынла амш еилгоит. Ҽынла 24 градус рҟынӡа ишоурахоит, аԥша еизадоуп, секундк ала аласра 3-5 метр, метрак рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аҳауа ацәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 80% ҟалоит. Аԥснытәи ашьхақәа ираԥну: Аибӷа уахынла 9 градуск, ҽынла 15 градус рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла 9 градуск, ҽынла 14 градус ыҟоуп. Лаҭа уахынла 10 градус, ҽынла 16 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа: Гал уахынла 14, ҽынла 22 градус. Тҟәарчал уахынла 11, ҽынла 19 градус рҟынӡа инаӡоит, амш еилгоит. Очамчыра уахынла 14, ҽынла 22 градус. Гәылрыԥшь уахынла 14, ҽынла 22 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 15, ҽынла 23 градус. Пицунда уахынла 14, ҽынла 23 градус рҟынӡа иԥхарахоит, маҷк амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Гәдоуҭа уахынла 15, ҽынла 23 градус. Афон Ҿыц уахынла 16, ҽынла 24 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 15, ҽынла 23 градус, амшын аӡы аҟәандара 18 градус ыҟоуп. Ацәқәырԥара мчыдоуп. Уаҵәтәи амш иацзааит аманшәалареи ақәҿиарақәеи. Сара иахьатәиала абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп. Шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.